petualang. Mantap. Jangan lupa. Oke, jangan lupa. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat mancing, dimanapun kamu berada, dari Sabang sampai Merauke. Salam satu hobi. Selamat datang di channel kami, Tim Petualang. Nah, jadi hari ini kami mancing di lokasi perkebunan kelapa sawit, dan kami mancing di lokasi parit. Oke sobat mancing, jadi kami menggunakan pancing teleskopik fishing rod fan. Praktis, bisa dibawa kemana aja, ya kan. Nah, seperti bait casting ya, pancingnya ukuran 1 meter, kekuatannya 1,5 kilo. Oke sobat mancing, selamat menyaksikan dan semoga terhibur ya. Ini saya lagi merakit pancingnya ini. Nah, ini adalah pancing portable teleskopik fishing rod pen, seperti bait casting. Ukurannya 1 meter, kekuatannya ini bisa mencapai 1,5 kilo. Hebat juga ini pancing. Nah, jadi hari ini saya menggunakan pelampung ya sobat. Saya menggunakan umpan kakek merah ya, cacing tanah. Ini umpan kakek merah ini, umpan andalan ini. Bismillah. Makan. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Oh iya, Allahu Akbar. Habis. Makan. Naklah. Kenapanya nih? Kian ya kan? Keper saudara. Kan keper. Alhamdulillah. Jalannya. Tadi bui tadi. Gabus tadi. Sana bang. Bui itu kan. Oke, lanjut dulu ya. Dapat dulu gabus dulu. Dimakan. Strike. Alhamdulillah. Keper lagi, keper.
Kenapa lagi nih? Keper ini yang nyambar-nyambari. Kenapa ini? Alah, ketian. Gabusnya mana ini gabus? Ips, ya Allah, kena. Oke, sekali lagi. Alhamdulillah. Kenapa ini? Aduh. Alhamdulillah saudara. Syukurlah. Nak. Strike juga akhirnya. Sabar, beriku selamatkan kau. Ketepis. Oke, alhamdulillah sobat. Bismillah. Ini pelampung ini dibawa. Kemana pelampung ini? Makan bro. Oke, tambah lagi. Ini katrolnya nih. Cik. Alhamdulillah. Oke sobat, dapatnya berapa ekor ini? 6 ekor. Alhamdulillah lah, syukurin aja. Oke sobat mancing, umpannya sudah habis, waktu sudah mau maghrib, kita akhiri pertemuan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.